teˇ maˬ g'a k'awꞈ htehꞈ cawˬ leh YouTube hpawˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Hello, hello. Nyiˇ g'aˇ loꞈ la-oˬ lawˬ le, YouTube hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ loꞈ la, shehˆ g'aˇ loꞈ la kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Teˇ g'aˇ loꞈ la laˇ kaꞈ ha lehˬ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e paˉ le awˬ hkawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ mehˍ le, hto laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ hto laˇ. Kaˇ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le. YouTube hpawˇ kaꞈ 100 g'aˇ taˆ la-oˬ law mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 1300 g'aˇ taˆ la-oˬ law le. Chi teˇ hkui chaw nawˬ hui mawˬ k'o ngaˬ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ. โทรศัพท์ nyi ma te a leh ไลฟ์สด chehˇ ve. Program yehˇ maˇ g'a laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, program yehˇ maˇ g'a laˇ ve, maˇ kehˬ yaꞈ piˇ. โทรศัพท์ saˍ caˬ hkaˇ bon ve teˇ maˬ, ngaˬ ve teˇ maˬ yehˇ ve naˉ teˇ pawˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ maˬ le, teˇ g'aˇ teˇ maˬ. Awˬ ha hk'a dehꞈ maˇ daꞈ kaꞈ taˇ diˇ laˇ-oˬ mehˍ laˇ yaꞈ puiˉ haˉ chaw. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le, YouTube hpawˇ kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hto laˇ mehˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ mehˍ, hto laˇ mehˍ. Suh g'a kaꞈ piˇ a cawˇ law. OK, teˇ pawˆ lehˬ, zuhꞈ hk'e g'a teˇ pawˆ lehˬ, k'aˍ paˇ cawˬ gaˇ k'aˍ cawˬ nyi law. Teˇ pawˆ lehˬ maˇ tcuh leh gaˬ. OK, 1500 g'aˇ gaˬ law, chaw pawˆ kaꞈ, chaw pawˆ kaꞈ 151 g'aˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. OK, taꞈ yoˬ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ ceuˬ ceuˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ, Hi, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o le, oˇ hpawˇ loꞈ la leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le maˇ baˬ laˇ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yehˇ chehˇ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ โปรแกรม teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ nyi maˬ yuˬ leh ไลฟ์สด te k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e ve le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon te leh hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 feu taˇ nyi mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ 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 feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ. Oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu teˇ hu teˇ mehˍ hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu ceh tiˉ yoˬ. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a chehˇ Laˇ hu awˬ suhˍ pfuhˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ yanˇ haˉ kaꞈ po htoˇ teˇ hkui teˇ yoˬ le teˇ suhˉ kaꞈ k'awꞈ peuˬ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ. Vaiˇ jaˇ. Yaꞈ nyi lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'e te leh, k'awˇ ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ 15 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ, teˇ g'aˇ shehˆ chehˇ, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu te law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le, ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh le 21 nyi hk'a gaˬ ceˇ, 21 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh 21 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve maˇ law mehˍ. 100 ve awˬ hk'aw lo 70% taˍ leh 80% awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ behˇ hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ 80% ve chaw mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ a ve le k'oˆ k'o, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ laˇ. A lo ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ hkui teˇ pui teˇ pui le mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu a laˇ ve caweh jaˇ ve maˇ heˆ. Yehˬ ciˍ yehˬ jaˇ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ biˇ ve mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo laiˉ pui laˬ ve, yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ, 4 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ htaˇ mvuhˇ haw kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ te leh jaˇ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ ngaˬ oˇ awˬ Santa Fe awˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo teˇ hkui k'ai leh tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ g'a jaˇ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˇ hpehꞈ le naˍ, ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw kaꞈ mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sha taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, hui hk'e le maiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ awˬ ha kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ mehˍ yoˬ le, ca maˇ mawˬ laˇ ve ceˇ. Aˉ meh haˉ htaˇ ca maˇ mawˬ ceˇ. Aˉ meh aˉ chaw nawˉ ceˇ haˉ awˬ taˍ chi le meh sehˉ awˬ k'ai leh le mawˇ ca g'awˬ k'oˍ piˇ leh naˉ, meuˇ aˬ maˇ k'awꞈ la gaˬ ve le. Aˉ hk'aw le meuˇ aˬ maˇ gaˬ la, mvuhˇ hpeuꞈ a laˬ hk'e 10 naˍ riˍ htaˇ aˉ hk'aw gaˬ la ve htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a tawˆ ve le. Aˉ meh haˉ htaˇ hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ haˉ law k'o, yehˇ chehˇ ve naˉ le โปรแกรมคอมพิวเตอร์ awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด maˇ te tcuh laˇ k'oˆ ma, maˇ te naˍ maˇ suh. โปรแกรม awˬ suhˉ teˇ maˬ g'a k'awꞈ ca hehˉ le ไลฟ์สด maˇ te tcuh laˇ le. Ngaˬ yehˇ chehˇ ve โปรแกรม chi teˇ maˬ hk'e te leh awˬ peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ sehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ law k'o le, YouTube hpawˇ ceh g'a ไลฟ์สด a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ toˇ โทรศัพท์ nyiˇ maˬ tcuhˉ tehꞈ leh ไลฟ์สด a ve mehˍ le. Awˬ ha kaꞈ nyiˇ yaꞈ k'ai naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'aꞈ hpfuhˆ g'aꞈ ca kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Te maˇ g'a laˇ ve le. Ngaˬ lehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo te gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o le, paˍ haˉ cawˬ ve neˇ hui vuiˬ a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, yawˇ ve โปรแกรม a hk'e le piˇ laˇ ve yehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ le. G'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Laiˉ g'a k'o lehˬ zuhꞈ leh na chehˇ ve ceˇ. A lo mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ le, zuhꞈ mehˍ jaˇ k'oˆ le chi hk'e te a laˇ k'o, suhˉ awˬ k'o hkawꞈ nyi gaˬ leh, yaꞈ puiˉ awˬ hk'a dehꞈ zuhꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์ law mehˍ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์, อ่าวไทย hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leuˉ jaˇ law mehˍ le. Laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ cawˇ ve chaw le. Heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ teuˇ ve, miˬ paˆ ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve, mehˍ aiˉ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Mehˍ aiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Mehˍ po lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Mehˍ po lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi mehˍ caˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Mehˍ caˇ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. จังหวัดนครนายก hpawˇ teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. จังหวัดนครนายก hpawˇ naˉ, บ้านสันต้นดู่ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ ceˇ. Laiˉ g'aˇ awˬ tcuhˇ ceh ve shaˍ taˇ piˇ laˇ chehˇ ve, mehˍ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le. Mehˍ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Sehˆ sehˆ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ a ve le. Awˇ awˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ สัญลักษณ์ kaꞈ hk'a dehꞈ feu taˆ laˇ ve k'oˆ ma suhˉ ve ehˉ laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh meuꞈ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ e ve shaˍ taˇ feu laˇ chehˇ ve htaꞈ g'aw maˍ laˇ chehˇ ve le. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Mehˍ aiˉ hpawˇ teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Nawˉ hkiˇ hpawˇ kaꞈ le laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ. Laˇ huˍ เชียงราย k'oˆ leh awˇ awˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Nawˉ hkiˇ suˉ dawˬ hpawˇ le, yawˇ ngaˬ hui teˇ moˍ k'ai ve yoˬ le. Nawˬ mehˍ sehˉ awˬ mawˇ ca g'awˬ k'oˍ aˉ piˇ ve laiˉ g'aˇ คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Mawˇ taˆ keu ve kaꞈ, ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. สันติสุข hpawˇ laˬ oˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laˬ leh laiˉ kaꞈ maˇ laˬ law le. Awˬ hk'e le caˉ leh shaˍ taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn chi teˇ suhˉ te leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ 21 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ naˉ, awˬ ma mvuhˇ miˬ paˉ lo meuˆ chiˇ hui la taˍ ve htaꞈ pa taw, laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ pui heꞈ, laiˉ g'aˇ mvuhˇ yeˬ peuˬ leh k'oˆ leh na laˇ ve kaꞈ cawˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ pui heꞈ law mehˍ, mvuhˇ yeˬ hk'a caweh cawˬ maˇ heꞈ law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'a, ngaˬ ve meh, ngaˬ ve paˉ awˬ meh ค้าง ve k'oˆ nawˬ hui geh aˉ ค้าง mawˬ a le a. Chi ค้าง ve k'oˆ le, program maˇ heˆ le, computer hk'aw hpaw nyi a k'o, venˇ paˍ paˉ awˬ kaꞈ teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ yoˬ le a. YouTube paˉ awˬ kaꞈ hk'e k'ai le, ngaˬ Facebook ไลฟ์สด hpawˇ nyi a nyi k'o ค้าง ve k'oˆ ma maˇ te naˉ suhˍ ค้าง ve le yawˇ hk'aˇ yawˇ. Yaꞈ piˇ-oˆ le, ค้าง kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ. Nawˬ hui paˉ maˇ ค้าง k'o yaꞈ piˇ le, ngaˬ paˉ ค้าง kaꞈ. Oˇ hk'e le teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi 15 nyi awˬ hk'aw lo le, Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ lo chaw uiˍ la leh hui jaˇ ve teˇ nyi yoˬ. Ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le นายกรัฐมนตรี laˬ ve yoˬ le, เศรษฐา le, เศรษฐา ทวีสิน le, นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ laˬ leh, ca pon yaꞈ kuiˬ Ceˇ haiˇ awˬ ceh kaꞈ le mvuhˇ miˬ yaˇ ca law haꞈ yuˬ la ve hui jaˇ ceˇ. Laˇ hu yaˇ, Aˍhkaˍ yaˇ, Piˇ chaw yaˇ le, pa law chaw ceuˬ laiˉ chaw ceuˬ le, law haꞈ yuˬ la ve maˇ jaˇ ceˇ le, ha lehˬ jaˇ ceˇ. นายกรัฐมนตรี awˬ suhˉ teˇ g'aˇ naˉ le, 30 g'aˇ teˇ g'aˇ นายเศรษฐา kaꞈ yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ laˬ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, sa taˇ hpawˇ kaꞈ chi hk'e yawˇ tawˇ yaw feu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ Ceˇ haiˇ hpawˇ teˇ g'aˇ k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh chaw Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo shawˉ 16 nyi 17 nyi law k'o, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ k'awꞈ nyi la leh le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca mawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 16 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ le chaw Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ a leh mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ ca mawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, นายกรัฐมนตรี kaꞈ le teˇ pawˆ lehˬ, kanˉ taˍ te k'ai laˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ yaˇ geh awˬ laˬ leh le, mvuhˇ miˬ yaˇ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ le, pa haˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, mvuhˇ miˬ yaˇ geh awˬ teˇ pawˆ tiˉ hteˇ na la ve ceˇ, hteˇ na la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ le, mvuhˇ miˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw uiˍ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ htaꞈ hto piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ, นายกรัฐมนตรี kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh chaw Ceˇ maˬ haˉ ve law le, yaꞈ puiˉ le shawˉ awˬ naˉ le Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law le, nyiˇ nyi mehˍ le Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve. Hk'e k'o, shawˉ 16 nyi le, Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai tuˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ lehˬ, 10 naˍ riˍ htaˇ le, cuˉ awˬ hkui awˬ mehˉ ku awˬ hpawˇ k'ai tuˬ law mehˍ. นายกรัฐมนตรี le, hkui awˬ mehˉ ku awˬ hpawˇ k'ai tuˬ law. Peuˬ aˉ leh 11 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ law k'o, ห้วยฮ่องไคร้ hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 2 naˍ riˍ htaˇ law k'o le, อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te aˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ 15 naˍ hti htaˇ law k'o, ถนนคนเดิน วัวลาย hpawˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 17 nyi law k'o le, อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย hpawˇ oˉ k'oˍ ca peu eˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 9 naˍ riˍ hkawehˇ le, suhˉ nyi htaˇ naˉ 9 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ law k'o, เทศบาลแม่เหียะ le mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 10 naˍ riˍ htaˇ law k'o le, ผู้บริหาร ceˇ le kanˉ te paˍ ca poˬ yaꞈ keu ceˇ maˬ ve a mawˬ daꞈ leh ca poˬ tcuhˉ leh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, นายกรัฐมนตรี shawˉ pawˍ leh hpaꞈ nyi awˬ hk'aw lo naˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te k'ai tuˬ ve, k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ นายกรัฐมนตรี htaꞈ ca mawˬ daꞈ gaˇ ve law k'o le, awˬ yanˇ awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ yawˇ hui teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ kanˉ hk'a g'aˇ hteꞈ gu te k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui nyi a nyi ve chaw, naˍ manˇ diesel le, naˍ manˇ diesel law k'o, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa 20 nyi htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ diesel ve aꞈ 1 liˆ ve aꞈ 30 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'ai tcuh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ moˍ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hk'aˇ g'a k'awꞈ ca leh g'a jeˬ daꞈ heˆ ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 1 liˆ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ taˆ ve naˍ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ moˍ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ 1 liˆ ve 40 สตางค์ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Diesel maˇ taˆ le, maˇ taˆ maˇ yaꞈ heˆ, 32 baꞈ 64 สตางค์ awˬ hk'aw lo hkaˉ kaꞈ-oˬ yoˬ. Naˍ manˇ E85 le แก๊สโซฮอล์ kaꞈ maˇ taˆ. Yaꞈ hk'aˇ แก๊สโซฮอล์ E20 le 40 สตางค์ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. แก๊สโซฮอล์ 95 kaꞈ 40 สตางค์. Hk'e te leh แก๊สโซฮอล์ 91 kaꞈ 40 สตางค์ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ a loˬ. Nyiˇ nyi gaˬ-oˬ cawˇ cawˇ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ laˇ ve le. Naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ moˍ teˇ hpaˍ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui naˍ manˇ hk'a biˇ kuiˬ k'oˆ kaꞈ maˇ haˆ k'oˆ ma chi teˇ hkui mehˍ. Hk'e te leh k'oˆ a moˍ hk'a biˇ kuiˬ k'o 2000 k'ai la ve aꞈ kawˆ ve le. 1600-700 k'ai laˇ k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ naˉ le. Teˇ suhˉ suhˉ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ kuiˬ peuˬ k'o, hk'e k'o hk'a biˇ kuiˬ k'oˆ kaꞈ maˇ haˆ le. Chi teˇ hkui naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Kaˇ boꞈ nehˉ k'o, เบนซิน leh awˬ แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ keu ve naˉ mawꞈ htawꞈ teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ รถกระบะ law k'o naˍ manˇ diesel le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi a nyi ve kaꞈ naˍ manˇ เบนซิน leh awˬ แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ aˬ laˬ hk'e 1 liˆ ve aꞈ 40 baꞈ hpaˆ-oˬ mehˍ le. แก๊สโซฮอล์ 91 law k'o le 40 baꞈ 88 สตางค์ gaˬ ve yoˬ. Sawˉ naꞈ law k'o, แก๊สโซฮอล์ 95 le 41 baꞈ 15 สตางค์, E20 le 38 baꞈ 84 สตางค์, a loˬ le 40 baꞈ hpaˆ-oˬ mehˍ le. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ leh เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Kaˇ boꞈ nehˉ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui kaˇ awˬ suhˉ vuiˬ tcuhˇ a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. รถไฟฟ้า vuiˬ tcuhˇ tuˬ naˍ, kaˇ naˍ manˇ keu tuˬ ve vuiˬ tcuhˇ tuˬ naˍ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. รถไฟฟ้า law k'o, naˍ manˇ maˇ keu ve htaꞈ pa taw a tcuhˉ hkeh ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ รถไฟฟ้า chaw taˍ yehˇ geh heꞈ ve htaꞈ pa taw, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'a hk'e k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ suhˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw, a loˬ nyi ma kaꞈ suꞈ shaꞈ jaˇ le. Naˍ manˇ naˍ manˇ hk'aˆ te k'o, teˇ yanˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ caˇ g'a caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ taˆ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ le. Kaˇ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ le teˇ nyi ve awˬ 400 baꞈ taˍ g'a tuˬ ve chi htaꞈ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi ve awˬ 400 baꞈ le g'aˇ hpfuhˇ แรงงานขั้นต่ำ k'oˆ ve naˉ le teˇ nyi ve awˬ 400 baꞈ taˍ g'a k'ai tuˬ ve chi htaꞈ awˉ lawˉ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Kaˇ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ naˉ le hk'e k'o, เงินดิจิทัล law k'o, nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ceˇ, nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le 2 ha pa February ha pa htaˇ taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpu ดิจิทัล naˉ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ, aˬ shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ le yaˇ ehˉ law k'o maˇ g'a naˉ, 16 hk'awꞈ hawˇ ve 10000 awˬ k'o maˇ g'a le. Hk'e te leh chi ve meh hpu baꞈ yuˬ g'a leh k'oˆ k'o hpu baꞈ maˇ yuˬ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ g'a paˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ ve chaw, neˉ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh 4 kiˇ lo awˬ leuˉ yehˇ maˇ g'a ceˇ. 4 kiˇ lo hk'e ceh tiˉ yehˇ g'a ve naˉ nawˬ chehˇ kuiˬ yehˬ naˍ baꞈ awˬ paˇ awˬ le. Hk'e te leh mawˇ vuiˬ ve law k'o naˉ le 6 ha pa hk'e yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o เงินดิจิทัล k'oˆ ve chi kaꞈ 2 ha pa February ha pa htaˇ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ yawˇ hui tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve le, yaˇ ehˉ ve hpu kaꞈ maˇ g'a mawˬ ceˇ. Yoˬ le, yaˇ ehˉ ve hpu chi maˇ g'a sheˍ ve law mehˍ. Suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi 18 nyi htaˇ taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ taˍ ve 1 ha pa ve 600 baꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ law k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ le, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve ผู้ป่วยติดเตียง k'oˆ ve naˉ le, tu maˇ gaˬ ve kuiˬ hk'oˆ zaꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ moˍ leh le, hk'oˆ piˇ kaꞈ teˇ moˍ htaꞈ baꞈ hk'aw cawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ 1 ha pa ve 100 baꞈ hpu baꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la leh na laˇ ve kaꞈ hk'a cawˇ e maˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo g'a na ve chaw teˇ hpaˍ, g'a na ve chaw teˇ hpaˍ le, maˇ g'a kaˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ-a. Chaw mawˇ hpu le, chaw mawˇ hpu maˇ heˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leh คนพิการ htaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, 100 pa ve aꞈ 100 baꞈ 600 pa hpu baꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh hpu chi hk'aˬ kaꞈ yuˬ tuˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, ngaˬ hui บัตรคนจน taˆ taˆ yehˇ ve yawˇ mawˇ yawˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui บัตรคนจน hk'a peu-eˬ kaꞈ le, neˇ hui บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, บัตรประชาชน le ธนาคาร ตู้ ATM naˉ กรุงไทย maˇ heˆ kaꞈ, ออมสิน teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ-aw law le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ca nyiˉ yuˬ-e ve yoˬ le. Hpu baꞈ le peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui dawˇ nawˇ le naˍ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจนลงทะเบียน htaˇ, neˇ hui บัตรประชาชน leh awˬ le neˇ hui ve ธนาคาร บัญชี หมายเลข chi teˇ hpaˍ พร้อมเพย์ caˇ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui พร้อมเพย์ maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh le, hpu baꞈ loꞈ la maˇ g'a k'oˆ leh naˉ le, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน htaˇ พร้อมเพย์ chi le ธนาคาร ve หมายเลขบัญชี leh awˬ neˇ hui ve บัตรประชาชน ve naˍ baꞈ mehˆ chaw caˇ daꞈ-oˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo nawˬ hui ธนาคาร ตู้ ATM กรุงไทย awˬ hk'aw lo k'ai leh hpu baꞈ teˇ hpaˍ ca nyiˉ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ pfuhˇ g'a ve lehˬ le, peuˬ laˇ ve 12 nyi 9 ha pa htaˇ le g'a ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ pfuhˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, 4 ha pa g'uˇ suhˍ paw ve naˉ, 4 ha pa April ha pa g'uˇ suhˍ paw ve teˇ moˍ ceˇ. Teˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ te piˇ laˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o 6 ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ ve ceˇ. 6 ha pa k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ htawˇ k'oꞈ yaˇ nyi le, hk'a peu-eˬ 6 ha pa hpfuhˇ ceˇ. Hk'e k'o, 600 baꞈ g'a ve naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o ca nyiˉ yuˬ a nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ ve 600 baꞈ naˉ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ k'o ngaˬ pa ngaˬ e ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ ca nyiˉ nyi piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te nyiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le ngaˬ ca nyiˉ a leh nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Sa taˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi a leh k'oˆ laˇ k'o le, neˇ hui laꞈ sheh mehˆ suhˍ g'a mawˬ leh g'a te a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, k'oˆ laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na, hk'a dehꞈ na g'a lawˬ lawˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a naˉ le. Chi htaꞈ pa taw shawˉ awˬ lawn k'o ngaˬ hk'a dehꞈ ca te nyi a leh le nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Ca te ca lawˇ nyi a k'o le, mehˆ suhˍ laꞈ sheh g'a htawˇ a k'o chaw yaˇ chaw hk'a dehꞈ k'oˆ g'a ve naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shawˉ le ngaˬ teˇ pawˆ คลิป teˇ maˬ ehˉ k'awꞈ te leh k'oˆ maˍ laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Hk'e k'o nawˬ hui dawˇ nawˇ le naˍ, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui ca ลงทะเบียน htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, รหัสผ่าน k'oˆ ve le, ka naˉ mehˆ hkawꞈ mehˆ naˍ, teˇ g'aˇ ve hkawꞈ mehˆ tawˇ g'a laˇ. Nawˬ hui บัตรประชาชน yuˬ leh le, 100 pa ve 300 baꞈ ve mawˇ ca pa caˇ e kaꞈ naˍ baꞈ mehˆ oˇ ve g'a keu ve mehˍ le. Oˇ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ hk'a dehꞈ tawˆ a mehˍ le. Ka naˉ mehˆ oˇ ve naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui ยืนยันตัวตน htaˇ ka naˉ mehˆ hkawꞈ mehˆ hk'e le g'a keu a ve รหัสผ่าน k'oˆ ve naˉ, oˇ ve g'a nyiˉ ve yoˬ le. ธนาคาร ตู้ ATM บัตร ATM hk'e le g'a te nyiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ngaˬ ca te nyi a k'o nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, chaw mawˇ hpfuhˇ meh รัฐบาล chi teˇ choˆ g'a te awˬ leh, 100 pa ve aꞈ 3000 baꞈ g'a tuˬ laˇ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve, chi teˇ hkui le maˇ piˍ pa k'ai heꞈ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ le, peuˬ laˇ htaˇ g'a muiˬ jaw ve 600 baꞈ le, 60 hk'awꞈ k'o 600 baꞈ htaꞈ taˍ leh, awˬ piˍ hk'aˇ hk'aˇ suh piˇ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ le maˇ yuˬ baˬ ceˇ, k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ mawˇ pa caˇ ve haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga laˬ ve chaw k'awꞈ hteh tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e ve chi teˇ hpaˍ chaw รัฐบาล kanˉ te a nyi leh งบประมาณ nyi a nyi shaˍ ceˇ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ le nyi leh hpu cawˬ leh งบประมาณ hpu diˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o naˉ le, chaw mawˇ maˇ k'oˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw hpu 300 baꞈ ve chaw hk'aˬ ma e kaꞈ pa maˇ g'a-o naˉ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ 100 pa pfuhˇ 100 pa chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ naˉ le, vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ ve awˬ hk'aw lo le chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ nyi leh awˬ hk'aˇ gu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui teˇ yanˇ le le kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ neˇ hui leuˆ taˆ taˍ ve le สส teˇ hpaˍ kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a lawˬ nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. นายพิธา le หัวหน้าพรรคก้าวไกล kaꞈ, yawˇ หัวหน้าพรรคก้าวไกล awˬ hk'aw lo lawˬ tawˆ e ve ceˇ le. Sa taˇ kaꞈ bvuhˬ caꞈ le พิธา le พรรคก้าวไกล หัวหน้าพรรค naˉ le, yawˇ hui yawˇ lawˬ tawˆ e ve ceˇ le, yawˇ awˬ to ตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกล lawˬ tawˆ e ve ceˇ le. Saˍtanˍ hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ สติ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chaw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ leh ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh le dawˇ hk'aˇ lawˬ laˇ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ le awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ ma, Saˍ laꞈ ma-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le ceˇ, aˬ htoꞈ ma te laˇ le k'oˆ piˇ naˉ le ngaˬ kaꞈ, yawˇ yaˇ miˇ mehˍ oˇ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ hpu g'awˬ oˇ piˇ a heꞈ ve yawˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, 15000 baꞈ hpaˆ ceˇ yawˇ k'oˆ leh le g'awˬ oˇ piˇ a leh mehˇ ve ceˇ yawˇ k'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ le oˇ caˉ daꞈ laˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ ho laˇ ve le k'oˆ k'o chi hk'e te laˬ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve kaꞈ สติ piˇ daꞈ gaˇ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˉ htaꞈ caˉ maˇ g'a k'awꞈ shu tuˬ naˉ, yawˇ k'oˆ ve le nawˬ ve บัตรประชาชน nawˬ ve บัตร awˬ meh te leh le taˇ kaˍ paˍ บัญชี ca hpaw piˇ a ve law mehˍ. Chi teˇ hkui taˇ kaˍ paˍ yuˬ g'a leh nawˬ ve บัญชี awˬ hk'aw lo hpu cawˬ a ve law. Hk'e k'o nawˬ awˬ lawn chi naˉ le hk'a di vuiˬ baˬ ve k'oˆ loˬ naˉ le oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'a di chi maˇ g'a cawˬ tuˬ vuiˬ baˬ tuˬ hpu haˆ uˉ keu laˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hpu awˉ lawˉ haˆ piˇ laˇ maˇ heˆ k'o, nawˬ a yiˇ te hk'a di te a k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ moˍ hk'aw บัญชี hpaw a ve law shu taˍ nuˬ yuˬ g'a-oˬ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ hu laˇ leh, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le Saˍtanˍ kaꞈ tcuhˇ caꞈ maˇ g'a na ve hehˉ le yawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh kawˆ jaˇ leh teˇ pawˆ teˇ hpu 15000 hpaˆ g'awˬ oˇ piˇ a ve chaw, oˇ piˇ a leh oˇ caˉ daꞈ la chehˇ kaꞈ mehˇ heꞈ-oˬ ceˇ le. Oˇ hk'e mehˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw jawˬ a laˇ ve naˉ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ law tehꞈ le, chi hk'e ve law tehꞈ k'oˆ leh le yawˇ e kaꞈ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh na laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chi teˇ hkui laiˉ hk'aˇ cawˬ laˬ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le. Chi teˇ hkui k'awꞈ laˬ ve awˬ ประกาศโควิด k'oˆ ve ceˇ peuˬ laˇ htaˇ โควิด ประกาศ te a ve laiˉ g'aˇ le hpu maˇ g'a ve naˉ. Hk'e te leh โทรศัพท์ k'awꞈ te laˬ ve ceˇ nawˬ ประกาศโควิด hpu g'a awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh nawˬ ve awˬ lawn chi g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te tuˬ ve hpu chi hk'e oˇ hk'e maˇ haˆ oˬ laˇ hk'e k'o nawˬ nyi sehˉ sehˆ sehˉ g'a ve nawˬ ve บัญชี hk'aw keu a laˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ law ceˇ k'oˆ ma chi teˇ moˍ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ hpu kaꞈ suh k'ai awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ nawˬ hui hpu g'a oˇ piˇ leh hpu sho k'ai awˬ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o awˉ lawˉ te yaꞈ lehˬ สติ g'a cawˬ ve le. สติ g'a cawˬ ve, สติ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ oˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo le, nawˬ ve ธนาคาร oˇ piˇ a ve le ธนาคาร หมายเลข สายด่วนฉุกเฉิน cawˬ le teˇ ธนาคาร le le kaꞈ oˇ ve aꞈ ca leh โทรศัพท์ haˆ te piˇ le, ปลายทาง awˬ hk'aw lo บัญชี haˆ ระงับ tuˬ naˉ le ธนาคาร yawˇ hui hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a tuˬ yawˇ hui nyiˉ tiꞈ g'a ve naˉ ระงับ g'a ve k'oˆ ve le Htaiˇ hkawˇ law k'o, awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ สติ g'a ve awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ teˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ te k'ai leh le บัญชีปลายทาง k'oˆ ve naˉ nawˬ oˇ piˇ a ve บัญชีธนาคาร teˇ maˬ le hpu maˇ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon haˆ ระงับ tcuh k'oˆ leh โทรศัพท์ haˆ g'a te piˇ ve mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ธนาคาร awˬ hk'aw lo yawˇ hui ระงับ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve le, a hkawnˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o taˍ nyuˬ saˉ naˇ geh awˬ maˇ taˍ e gaˬ heꞈ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ ธนาคาร yawˇ hui oˇ nawˬ oˇ piˇ a ve บัญชีปลายทาง k'oˆ ve naˉ awˬ leh meuˇ awˬ le nawˬ oˇ piˇ a ve ธนาคาร oˇ ve awˬ hk'aw lo hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ hpu yuˬ tawˆ e maˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le te g'a ve le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ haˆ g'a te ve awˬ lawn k'o, nawˬ hpu g'a k'o yawˇ hpu haˆ ca nyiˉ yuˬ k'ai a laˇ k'o maˇ heˆ kaꞈ บัญชี teˇ maˬ k'awꞈ pa laˇ k'o naˉ le teˇ maˬ k'awꞈ keu a laˇ k'o g'a yuˬ haˍ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ hiˍ caˇ laˇ ve law hk'e te leh hpu g'a oˇ piˇ awˬ lawn k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve ธนาคาร หมายเลขฉุกเฉิน k'oˆ ve haˆ hto k'ai leh บัญชีปลายทาง ระงับ tuˬ awˬ pon le haˆ hto piˇ le peuˬ aˉ leh nawˬ oˇ piˇ a ve สลิป k'oˆ ve naˉ สลิป k'oˆ ve le hpu baˬ oˇ piˇ a k'o yoˬ le haˆ g'a ca taˍ e ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ le le g'a hk'awꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o shu e ve maˇ g'a hk'awꞈ le maˇ oˬ ve lehˬ g'a hk'awꞈ tuˬ ve haꞈ jaˇ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve le neˉ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ, Saˍtanˍ kaꞈ tcuhˉ lehˬ g'a hpaw haꞈ yuˬ leh le สติ g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o Laˇ huˍ hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ maˇ shiˍ ve le. Chi hk'e ve awˬ lawn kaꞈ awˬ lawn k'o ngaˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ paˉ oˇ leh สติ piˇ laˇ chehˇ ve naˉ le chi hk'e chi hk'e cawˬ ve ceˇ สติ te mehˍ. Hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ peh jaˇ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ สติ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ g'a hpuˇ ve aˉ nyi htaˇ e k'oˆ ma awˬ tcuhˉ tcuhˉ e le ngaˬ geh awˬ na laˇ ve le ngaˬ kaꞈ shiˍ ve hk'e le yawˇ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ tcuhˉ g'a piˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ pehˇ jaˇ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ k'oˆ ve, maˇ awˬ ve neˉ hui htehˇ miˬguiˬ chehˇ a leh hiˍ caˇ ve maˇ heˆ law ceˇ. Oˇ, awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a leh kanˉ te ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw taˇ nyi g'a caˇ g'a hpehˇ g'a htaˇ gaˬ k'o le hpu kaꞈ hk'aˬ hk'e gaˬ awˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ g'a cawˬ leh le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ biˬ ve hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ sa taˇ kaꞈ a tcuhˉ hpaw haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Maˇ awˬ ve taˍ nyuˬ saˉ naˉ geh awˬ te laˬ ve taˍ nyuˬ awˬ hoˉ mehˍ, nawˬ ve บัญชี nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน yehˇ leh บัญชี hpaw a ve law hk'e te leh taˇ kaˍ paˍ awˬ, nawˬ ve yuˬ leh hpaw a ve law hk'e te leh nawˬ ve บัญชี chi taˇ kaˍ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve law mehˍ le. Nawˬ hk'a di maˇ cawˬ gaˇ k'o le, nawˬ ve hk'a di chi mehˆ tcuh gaˇ k'o hpu chi hk'e oˇ hk'e ma haˆ keu k'oˆ leh k'oˆ hu laˬ ve le. Taˍ nyuˬ awˬ hoˉ lonˉ hk'e le te leh le, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu โทรศัพท์ te laˬ leh chi hk'e k'oˆ hu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. Kawˆ jaˇ leh teˇ pawˆ teˇ oˍ piˇ k'o shu e ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui kaꞈ vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ mehˍ. Hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ cuˇ yiˍ k'awehꞈ le vaiˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. Naˍ paw teˇ paˉ naˍ k'o teˇ paˉ law k'o yuˬ teh leh g'a chiˇ nyi tehˆ nyi ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ naˍ paw nyiˇ paˉ mehˆ suhˍ nyiˇ paˉ piˇ laˇ ve, naˍ hk'aw kaꞈ nyiˇ hk'aw piˇ laˇ ve le. Aˬ ma te leh k'o hk'a dehꞈ naˆ hk'a dehꞈ nyi hk'a dehꞈ hawˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw law k'o teˇ maˬ e ceh tiˉ piˇ laˇ ve le. Mawꞈ k'aw law k'o chi maꞈ taˇ yaw k'oˆ ve naˉ le. Hk'a dehꞈ naˆ k'oˆ ve le, hk'a dehꞈ nyi k'oˆ leh naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le